Everyone, good morning jotono. Tamo sasinai tini belai kheno ang sad. Tamni bagwi hinkhe thangnai 3 mas swkang ani yakung yasi kotoi dukhu mamani. Hamkhana hinwi tongmani, mane hamkhana hinwi tongmani ya, tamo sanai hamsukya do, haino sawi tongo, sawi tongo, hwnkhe abo hamano hinwi uansuk tongmani do, hwnkhe 3 month wngkha, hwnkhe miya tamo wngkha, miya horo twi sarok phuru, mami songni yang sini pipe sorajak, hwnkhe abono sini yang kisa dawi nai horo twi tukunani hai ta, hwnkhe twi kwrwi khe hinwi abono twi sarnani hinwi pipe nahaphuru wathwi yarwngo usta khoi twisa mukhrujagwi yasi kotoi derai thangkha. Omo ang jora rok se kepla khna hinwi ma hwno, hwnkhe omono haino ma khe sai tongo tabuk belai kheno kosto wng tongo. Doctor bo naijak ang, omo dukhu mano waisa phano, belai kheno kosto mane sao ta. Hwnkhe abono tabuk hai hai ma naisingmo nai hamno hinwi. So, wngkha abo hai ta hinkhe naitongdi norok ani vlog no, ang tini borok rang tam tam khai nokno phunuknai. Eko guys, naidi ani yasi kotoi obono deramani, hwnkhe miya horo khe amswk usta khubano amswk se saliya, hwnkhe tini phung ayung male haino se pura dunok tongsi dunok tongsi o. Omo hai khe dukhu mankha hinkhe ang tamjani sak sak jemon borok na muchungya, robot rok se wngna muchungo. Hinkhe haino hai phungni mai twi chai akoi kaisa jaga chwng dobon dobon khe ongkhorlaijak kha auto bai. Hinkhe guys, norok nai tongdi, eko obo khe chini church ni chini missionary. Hinkhe obo khe kwchwng thangwi tonglaio kaisa jaga o. Guys, nai tongdi guys. Hinkhe tabuk hinkhe chwng emon jaga o sokphaikha je ang aige cheraini simino kirijakmani o jaga. Tamoni bagwi kirijak hwnkha hinkhe ang norokno details khe sai khwna rwano. Jephuru ang cherai phuru, ani slai okra khoroksa, mane ani senior ta, bo sao oro o emon wngkha tamo sanai bwrwi khoroknwi kotok sorwi nai yang digi o thwijak hinwi nai khwnao. Khe aphuru ni simi ani bwkhao kirimani habwi thangkha, tei sibo sikiri po hinwi bo khwnao ba teibo kirima habo hwnkhe tini toisa yango phainai o kokno muitu manwi ang toisa ani ma songno ma swngphikha ama yango sikiri bwla hinwi nai. Hwnkhe guys, norokno ang to sagraliya, eko tabuk takhuk gari chaloknai bini khuktwi bo khwnai naidi, oro o bahai khe sikiri tei tamoni bagwi sikiri. Pagla se. O lip pagla. Lip bo khiro suna nai masa pagla. Waisa na aina khe sak lai da ho dak dak. Abo tuyo. Tuyo da no. O sandra. Bo thayo aro no. Oro na thwi ang sami amla. Oro na thwi ba. Lolai, lolai da pagla. Ke dak dak khe da bo bo se ono pagla ni. Oi sinda pagla, sinda pagla sandra bukha. Oro buphang kotorma tongo, buphang lai siro lai. Aboni sigir bai ta. Aboni sira direct kotoi selai thamlo borok na. Sobra sa. Omo to gari bai khe. Asa bai khe. I khoro, i khoro, i khoro. Oro khe. Oro buphang kotorma tongo. Aro kaya pagla bro. Pagla khe oro khiro suna nema ta. Oro buphang jiro khe ma buphang bai kotorma atur dia. Chana siring siring ma ko buphang phainai. Ayo. Pai khe ta bo. Ang iri ko iri ko nai ha ko ning ke. Na. Ayo, kiri bai si. Hinkhe guys, norok o kokno khwnawi bahai wngjakha tola comment khai sadi, ang khe to belai kheno kirio. Hinkhe kahini salaite salaite khwnalaite khwnalaite tabuk khe chwng thangwi sogwi kha je jaga o chwng thanai hinmani oro Lembuthor motha o fasting prayer hinwi nai go panda songchajak, hinkhe oro no chwng manjaklaina hinwi thanglaimani, hinkhe oroni kisisa video clip norokno phunugwi tongo rwchaplaima rok. Hinkhe obo khe panda paimani yak ulo chwngno chamung kisisa rwjakkha, haini bagwi chwng nogo phaina swkang chamung chawi phainani hinwi chwng tabuk khe achuklaijak, hinkhe nai tongdi guys. Hinkhe obo kheno next day o haino hai church o, chini church o thang tongo. Khe tini khe himwi no thangwi tongo, tamni hwnkha hinkhe chini mai lamwi rwjak hinwi ne kwkwi no nogo kabowi chwng khe ama bai no himwi thanglai sinai hinwi himwi thangwi tonglaio guys. Hinkhe thangte thangte tini khe belai kheno tamjani thangte thangte lama ni buphang waphang rok tamjani naithok naithok khe nukha guys, nai naidi khe norok bo. Obo hinkhe no, obo kheno bel buphang naila bwswk naithotok, o bwthai rok mwnwi kwrai bai kwi bwlai kwlwi achaima jora hinkhe tamswk buphang rok bo aswk naithok naithok wng. Hai phano tini khe tamjani ang joto buphang no se naithok naithok khe nugo, saimaliya tini ani mokol bo tam bangkha. Nai naila o rubber ba, o rubber, oh, sorry, rubber ya, lechu, lechu no poito naithok naithok khe nugwi tongkha tini ang. Hinkhe current pillar rok no poito naithok naithok khe nugwi tongo, saimaliya tini tamjani wngkha. Haini bagwi se ang haino ukulukni view rokno chagwi ma tong sio, hinkhe thangte thangte haino hai mwswk malai khuna siriko, tamswk bono jarai bubar nahadi. Oro mobile camera ni bagwi kisa colour aswk thaya khe kai tongkha, hinkhe tabuk eko gana thangwi nai naidi guys, bwswk naithok. Hinkhe amswk naithok bubar no nugwi da tai ang cinematic video khwlaiwi gan thepai rwna muchungya tong siba guys. Kaisa ani favorite khum no norokno phunuknai guys. Pura ekdom naithok naithok. Hinkhe naidi. Hinkhe guys naidi obo khum no sabo sabo sini. Sini hinkhe to bono madobi hino. Hinkhe o khum naidi belai kheno motomo, amswk khe motomo lama twi sip chalaikha hinkhe bahai se motomani bagwi bono ang naiya kholya tongwi se maya ang aswk khe aswk khe hamjago tei naithogo omo bo motomo bono. Khe baksa baksa khe to nukha na ang thangnai video o, o khum no kholwi nai ang tam tam rok swnamwi bokhorok rogo bormani. Amswk khe naithokjago bono ang podre pod no swnamwi, podre pod bolte tabuk tam sanai, khum bai khum no jora rwui bokhorogo borjaknai rok khaiwi, yago kanjaknai rok, totra rogo kanjaknai rok khlainai haino swnamwi kok kanwi rok tongo ta amtwi ta hinkhe. Guys, sab sabo hamjak omo o khum no, sab sabo motomjak kisa tola comment khai sadi. Haikhe sakte sakte ama khe ano lalai thango. Ang hwnkhe uklogo torogo. Ta na siya sano. Lengsuka guys, lengsuka. Sogwi yago naikha. Hwnkhe naidi ani uklogo mo tamo buphang jani. Thanda khaio. Sokphai kha. Hwnkhe guys, sarigo hwnkhe no ang iko naidi mela thana bagwi ready. Boro mela hwnkhe chini para gana o Ramnagar o mela o, hwnkhe Ramnagar o amswk iko tam sanai, dress rok amswk kaham khe chumui thangya, thana nangya. Thana nangya ya, thana muchungya ta gana ba hwnkhe. Hwnkhe ko haino nogo chumani t-shirt nakha tei jeans kankha, agini omo bo bwswk purana to one half year wngkha na, hwnkhe obono kanwi chol goroi hinwi naitong guys, hwnkhe naitongdi ko. Tongdi. Hari photo. Hari photo. Bokhorok ni bo khali ya bini. Ngale mosi. Ya. Kuchu. Hinkhe amswk guys, mela sokwi masa nai naigidi ko light se pura amswk kaham khe kwrwi. Chwng oro ri rok painani eba manwi rok jekunu kaisa nail polish da hwn, nok polish da hwn, nok polish da hwn rok phano painani hinkha hinkhe torch se sebwi manaio guys. Hinkhe bayap song chwng mela guri laite guri laite sabo bai malaikha hinkhe sabo sabo sini bono kisa comment khai sadi tei bo ani channel ni bagwi tamo sakha kisa khwnai naidi. Bini channel no subscribe khaidi, like, share and comment. Dakon hambai hambai. Tei kothing yan hana. E morasa. Vlog o thanai jane. Tangwi. Hai, tangwi no sei kau. Hai. Eko bono khe to norok nugwi sini khwna, baksa ba sini khwna, baksa ba siniya khwna. Ani jara jara Instagram nainai rokno ang muitu khlai rwano. Obo hwnkha khe o rignai wala, rignai kanwi mwsanai, suit kolokma khe rignai khe barsa khe kanwi mwsanai guys bono. Hinkhe borok bai kok sabai kisa mela guri naigena hinwi naite naite chwng tamo nukha hinkhe 2025 ni kaisa new design dress, lungi bai t-shirt. O style no norok bahai nangjakha tola comment khai sabaidi guys. Hinkhe tabuk hwnkha khe chwng boro sogwi kha hinkhe chamung khola o sogwi kha chamung khola nogo bo thangna naikhe ba chamung khola pai. Chamung khola paiya, chamung kholani chamung paiwi nogo phaisinai hai ta, hinkhe nogo phainani hinwi himale o chikonsa thida nogo thana soya, hinkhe bo bono twi haino hai khe gurilai ma tonglai diba. Hinkhe bayap song tinini bagwi amswk nung sitwng norok jotono no paiphlaiya hambai ani video no chaya sak nai tongmani bagwi malai phinai next video o, bye bye.